¿Por qué nos da la tos con flemas? Me pregunta por aquí. Antonei Arracera se llama. Bien, pues te comento rápidamente. Cuando hay mucosidad, cuando hay flemas, siempre se producen antes de las flemas debe de haber una ulceración a nivel bronquial, o sea, en el área de los bronquios, en la mucosa de los bronquios. Y para poder reparar o resanar esas úlceras hechas en los bronquios, se va a producir moco, para que con ese moco se pueda resanar esta parte. Ahora, ¿por qué? Sería la pregunta, ¿por qué hacemos úlceras? La emoción que provoca las úlceras a nivel bronquial, pues es una emoción vivida como ataque en mi territorio. La persona se siente atacada por otra. Puede haber una pelea o gritos hacia mí, o de alguna manera sentirme agredido. Y cuando la persona, normalmente sucede que se queda callada, ¿no? Se queda callada, no lo dice, entonces ahí se ulceran los bronquios. Tiene un sentido biológico, ¿no? El sentido biológico tendría que ser, evidentemente, tener los bronquios más abiertos para poder gritar mejor, para poder sacar aire, para poder gritar. Indudablemente para defendernos de este ataque. Si tú eres una persona que estás constantemente produciendo flemas, entonces constantemente te estás sintiendo atacada por otra persona. Puede ser tu propia pareja, puede ser un hijo, puede ser una situación en el trabajo. Y entonces va a haber tos, pero no solo va a haber tos, va a haber flemas también. Eso, bueno, espero que haya contestado a Antonei esta pregunta en estos con flemas. También me dice que tiene picazón en la garganta. Y bueno, pues ya ahí estamos hablando que es una persona que se calla las cosas. Tú revisa, Antonei, dónde te estás sintiendo atacada. Revisa, trata de solucionar ese conflicto, porque si no lo solucionas, la mucosidad, la tos va a continuar. Recuerden qué es lo que yo sugiero para solucionar el conflicto, pues es aceptar el conflicto como tal. O sea, acepto que vivo con una persona violenta que me agrede y que no lo puedo cambiar, pero tendrías que aceptarlo feliz, que yo no creo que nadie que se sienta atacado estará feliz, ¿verdad? O solucionar ese conflicto, cambiarlo. O sea, cambiarte de casa o cambiarte de trabajo, si es que en tu trabajo estás sintiendo eso. O hablar con la persona que te está haciendo sentir agredida. Que te sientes agredida, hablar con ella. Y la otra es alejarte del conflicto. O sea, indudablemente alejarte de la persona que te produce esa sensación de ataque. Cualquiera de estas cosas que hagas, seguro mejorará este síntoma que has estado, supongo yo que eres tú, has estado somatizando. Les mando un abrazo a todos. Recuerden, mi nombre es Fernando Sánchez. Soy bioprogramador de los síntomas y las dolencias. Como siempre les recuerdo que les dejo esta cápsula con amor y sin apego al resultado y que venimos a ser felices. Cuídense mucho. Recuerden que abrimos ya una sesión nueva de puras conferencias. Pueden consultarlas en Ticketopolis o bien en mi página fernandosanchez.mx/eventos. Ahí pueden ver, voy a estar en Argentina, Bogotá, Colombia, y en México voy a recorrer de nuevo toda la República Mexicana. Cuídense mucho, nos vemos en algún evento. Bye.